E legendario atleta Sebastian Coe, awor presidente internacional di Federacion di Atletismo, ta kere cu e pista nobo di track and field pa Weganan Olimpico na Rio tin tur ingrediente pa competidornan kibra record den luna di augustus. Trabou na riba e pista blauw a keda cla y e promer testnan tabata mustra hopi hopi bon. E stadion di track and field tin capacidad pa 60,000 persona. Zoals wij Ronnie tambe sinta ei den. E fin di siman a tuma lugar torneo ABC di dam den sentro di bario Tanki Leendert. E aki ta di dos luso di torneo ABC di dam i kada isla a wòrdu representá pa kuater hungador formando dos tim. Kòrsou a resultá ganador logrando 14 punto den su dos timnan. Boneiru a keda na di dos lugar ku su dos timnan logrando ocho punto. E hungador ku a skor mas punto a keda Carlos Loveril di Kòrsou gana tres wega i a tabla unu pa bon shete punto. E evenemento aki ta di 10 aña, ta di dos lustro. Nos a nos a toka Aruba pa a haya e di 10 lustro di e torneo aki. Pensa di tin bon komunikashon ku e dam di Kòrsou i di Boneiru, no? Si, no, e ta bon. Solamente e problema ta mas tantu pa huisvesting i door ku nos mester regla tur kos i na Boneiru nan tin bia tin problema. Pero mas tantu ora Aruba na beurt, semper Aruba a organisá na tempu. Ta tin biaha gewoon pa otro motibu, pa otro paisnan no por, otro isla no por organisá. Pero e ta tin nos bon kooperashon. Nos ta haya bon kooperashon di Kòrsou i e ta bai bon. I Aruba kon a forma su ekipo di kuater? Bon, nos a tene un kampeonato aña pasá. Anto e mihó kuaternan di kampeonato di Aruba a wòrdu selektá pa partisipá. Awor toevallig un di nan pa motibu personal no kier partisipá, anto nos a tòg di sinku hungadó sali, ku e top di Aruba ta partisipando aktualmente. Kon e sistema ta wòrdu hungá e torneo aki? Bon, bo sa wak, nos tin eigenlijk, nos tin tres pais, pero kada pais tin dos team eigenlijk. Un team ta konsistí dos persona. Ku Aruba tin un team Aruba 1 i Aruba 2. Tin Kòrsou tin Kòrsou 1, Kòrsou 2 i Boneiru, Boneiru 1, Boneiru 2. Awor eigenlijk awor ki manera Aruba 1 ta hunga ku Kòrsou 1 i Aruba 2 hunga ku Boneiru 1. Ke Aruba ta hunga dor ku dos team e ta hunga ku dos pais pareu. I Kòrsou tambe ta kuminsá Kòrsou hunga Aruba i ku Boneiru. I Boneiru hunga Aruba i dor di esei eigenlijk dor ku tres pais nos a traha dos team pa tur biaha tur hungador por hunga. No ta asina ku un dor ku tres pais un pais ta keda spera. No, no. Nos a tal manera ku tur pais ta hunga kontra otro. E teamnan lokal bin bisa di Aruba mes no hunga kontra otro, di Aruba mes? No, no, esei nos ta pone duidelijk, e ta un enkuentro amistoso entre e islanan i nos ta laga eigenlijk e enkuentro entre e paisnan mes, Aruba ku Aruba, Kòrsou ku Kòrsou, òf Boneiru ku Boneiru afó. E ta keda solamente ora kuater wega por hunga. Pa luna.